ngai na shaga myit kaw na hkang mayu nga re ai, anhte kalang mi bai, ndai basic music theory seng na hpe ndai sharin hkaja sa mat na re ai. Anhte lai sai ten hta e, anhte ndai basic music theory seng ai musical element ni a lam law law hpe anhte sharin hkaja lu saga re ai. Ya ndai lang gaw anhte ndai rhythm hte matut taw ai, ndai time signature hte matut taw ai triplet ngu ai note ni a lam hpe anhte sharin hkaja sa mat na re. Anhte lai sai ten hta e, ndai rhythm hte seng nna tsun jahpra a lam, sang lang ai lam law law nga saga ai. Grau na ma e, ndai rhythm ngu tsun wa ai shaloi, anhte ndai time signature, maga mi hku na meter signature ngu tsun ai, ndai hte na ma e, gara hku matut taw lam hpe ndai tsun jahpra a lam galaw sai. Ya ne ndai lang gaw triplet theory seng lam hpe tsun jahpra mat na re. Anhte triplet ngu tsun ai shaloi, note hkum masum hpe gumhpawn tawn da ai hpe triplet note na tsun ai hku re. Anhte grai na ma e hkau chyap mu chye ai gaw, anhte eighth note masum hpe gumhpawn tawn da ai triplet note ni nga ai. Rai timung, kaja nga triplet ngu dai sha n rai taw nga. Triplet gaw e, ndai quarter triplet ngu jang, ndai half note triplet ngu jang, maga mi de, ndai grau kaji hpe tsun nga yang gaw, ndai 16 note triplet ngu na ma e, jahpra lam nga ga re. Dai hta e, ndai eighth note triplet hte e, 16 note triplet kaw re shaloi gaw, shi gaw, kaga mi shi hpe matut hkri awn da lam kaga nlang ai sha, ntsa gaw three ngu ai kumla langai hte sha shi madun da hpe mu ai. Rai timung, ndai quarter note zawn re, half note zawn re na triplet ni hpe gaw, shi san san ning gaw e, brace hpe bang tawn re na ma e, de ntsa gaw masum three ngu ai kumla hpe bang tawn ai hpe mu da hku re. Rai jang, hpa majaw triplet gaw dai three ngu ai kumla rawng ra ta? Ndai grai ahkyak ai hku re ai. Shi a na note masum hpe gumhpawn da shagu triplet ngu tsun ai majaw n rai nga ai. Grau nna gaw anhte ndai eighth note masum hpe gumhpawn da ai gaw, anhte ndai compound time ngu tsun ai, i 6/8 zawn re, 12/8 zawn re gaw, galoi mu taw ai kumla gaw rai taw nga. Rai timung, de a ntsa gaw three ngu hpe n lang ai. Dai hpe shi gaw triplet n rai taw i. Triplet ngu dai gaw, galoi mung shi hpa rawng a ta le, simple time signature gaw e lawm lawm wa mu ai. Hpa majaw simple time gaw re shaloi gaw, note hpe ka jahkrat wa ai shaloi, note hpe shi a division hpe garan wa ai shaloi, simple note gaw, quarter note ngai gaw, simple division ngu sa shaloi, shi gaw eighth note lahkawng pru wa. Lama half note gaw yang mung, half note langai gaw quarter note lahkawng pru wa. Shi gaw lahkawng brum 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 rai nna, yu hkrat wa ai system nga ai hku re ai. Eighth note masum hpe gumhpawn da shagu triplet ngu tsun ai gaw bai n rai taw hku re. Hpa majaw nga yang, anhte ndai compound time gaw law law mu taw nga ai, eighth note masum gumhpawn da na note hpe ka majaw tawn da ai. Ndai hpe anhte triplet ngu n mai tsun ai hku re. Hpa majaw, compound time ngu na lachyum nan gaw eighth note masum hpe gumhpawn da ngu ai, shi triplet n rai taw. Dai majaw, triplet ngu tsun ai she grau wa mu, simple time signature kataw ni wa mu ai. Simple time ngu tsun ai she lama na 2/2, lama na 4/4, eight nine zawn re gaw. Re shaloi, quarter note langai hpe kalang la na, dai quarter note langai gaw eighth note lahkawng raw na ngut ai simple division, simple divided galaw tawn da ai, shi a na note value ni rai mali ai. Dai majaw shi gaw masum wa lang ai ngu na nan gaw, shi gaw regular note division n rai mat ai. Shi na regular note division, note lahkawng hkawng yu wa, i, quarter note ngai gaw eighth note lahkawng yu wa ai, ndai half note ngai gaw quarter note lahkawng yu wa, lahkawng lahkawng brum brum na yu wa. Rai timung, ndai triplet ngu tsun wa ai shaloi gaw, note lahkawng sha mai yu hpe, note lahkawng sha mai shang ai hpe chye ai. Rai timung, ndai shara gaw equally masum byin hkra lang mayu ai, ngu ai. Ndai kumla hpe madun ai marang e, shi gaw ndai triplet gaw e three ngu ai kumla hpe lang ai hku re. Dai majaw, anhte ndai triplet theory hpe tsun wa shaloi, anhte chye dan chye ra gaw, ndai triplet ngu ndai gaw, anhte ndai compound time gaw n lang ai sha, simple time gaw sha law malawng lang ai kumla rai mali ai. Dai majaw, shi hpe hkawn wa shaloi, one ngu kata gaw, anhte note ndai mi ni, nuk ji masum wa rawng ai. Ga shadawn anhte ndai English triplet hpe tsun nga yang gaw, one, two, three. One beat kata gaw nuk masum, one, two, three na wa rawng ai. Ndai hku na wa hkawn ai lam hpe anhte triplet ngu tsun ai. Lama na anhte gaw quarter triplet ngu tsun na. Quarter triplet nga yang shi gaw, byin ra gaw half nuk lahkawng sha rawng na shara re. Dai gaw quarter nuk masum hpe ara sha wa bang dat ai. Ndai hpe anhte quarter triplet ngu tsun ai. Lama na anhte gaw ndai half note triplet hpe tsun na. Half note triplet nga yang mung, ndai byin ra gaw one, ndai four four lama rai jang, quarter note mali rawng ai zawn, half note gaw lahkawng sha rawng ra na. Rai timung, ndai half note triplet wa rai shaloi gaw, ndai half note masum hpe ara sha wa bang dat ai ngu lachyum pru ai hku re ai. Rai majaw, anhte ndai triplet theory hpe tsun wa ai shaloi, shi gaw irregular division re ngu hpe anhte chye ra ai. Dai rai majaw, shi gaw ndai simple time kaw sha lawm lawng ndai hpe lang re na me, dai triplet a kumla gaw ndai nuk masum gumhpawn da ntsa gaw masum ngu, three ngu ai hpe galoi mung shakap na lang ai hpe anhte mu mada hku re. Anhte ndai triplet hpe e mu mada hkra tsun ga nga jang, anhte ndai Beethoven a na Moonlight Sonata first movement kaw e shi ndai English triplet hpe lang na hpe mahkawn hpe ka tawn da ai. Mahkawn nan hpang ai kaw na kun ai ngut ai hkra ngu na gaw yawng gaw triplet sha i, English triplet, English masum, masum, masum hpe e shi lang da. Dai majaw shi na rhythm gaw one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Anhte ndai one ngu tsun ai kata gaw, English masum, one, two, three, one, two, three, one, two, three ngu na me e shi hpe e rhythm hpe e hkaung ya taw ra hku re ai. Rai majaw anhte ndai Beethoven na Moonlight Sonata first movement hpe anhte madat yu let, ndai triplet hpe anhte sharin na lam law law nga hku re.